Маккахь хилла в 2015 году, ас къа бетташ ши куьг дина, ас сайн къам дийхира. Сайн квартира ца яхара, сайн хӀума ца яхара, хезна делахь да. Сан хьоме къам хало лайна ву. Сан хьоме къалкъан кхетам ло, маршо ло, барт ло сан, гӀоза дахар ло сан, беркате хетахь тхан мохк аьлла. Или эс метта Маккахь, ас Деле сайн мохк бехира. Цул тӀаьхьа сайн маша кхин ехтар веса, ну, ас уггар хьалха Деле бехлаг сайн мохк бу. Вай барт, вай сирли иштта долуш кхане луахь тхуна. Тхуна юкъахь машар беа, иза Дела кхетам луахь. Диканиг хуьлуьйту ас сан махкахь, нохчий, гӀалгӀай махкахь, хӀокху дуьненна, массо а дуьненна лаьцна барт хилийта. ХӀунда аьлча диканехь адам хьошалла дан, хьошалла дан кийча бу. Барт болчу доьзал иман беркат лаьтта аьлла ду. Цундела Дала барт бойла массеран.